เมษายน2528 Today is Sunday, the 14th of April of the year 2528. การปฏิบัติธรรมะมันมีหลายวิธีคุณกาย The practice of Dharma, there are many ways of practicing Dharma. แต่ที่ผมทำมามันทำความสงบให้เราเลยไม่มีปัญญาบางอย่างที่ผมเคยทำมาพุทโธผมก็เคยทำมานับ1 2 3เป็นตัวเลขผมก็ทำมาแล้วก็สัมมาอรหังพองยุบอานาปานสติเหล่านี้ผมทำมาทุกวิธี So the ways of practice that I did before, there was no knowing that arose. I only derived calmness. These were methods like internal recitation of the mantra of Buddha, or the counting of the breath up to 10, up to 20 and back down again, or internal recitation of Sama Arahant while the breath goes in and out. These kinds of methods only gave me calmness. They did not give me any knowing, any panya. ผมต้องการความสงบแต่ผมไม่รู้ว่าความสงบนั้นมันมีหลายอย่างผมไม่รู้แต่ผม I wanted calmness, and so I practiced in these ways, but I did not know at that time that there are different kinds of calmness. ผมอยากให้มันสงบก็นั่งภาวนาหรือบริกรรมว่าอย่างนั้นก็ได้ So I just wanted the mind to be calm. So I sat and I controlled the mind, or repressed the mind in order to have calmness. วิธีพุทโธก็ตามวิธีนับ1 2 3เป็นตัวเลขก็ตามหรือสัมมาอรหังพองยุบอานาปานสตินี่เข้าใจว่ามันเป็นอันเดียวกัน So all of these methods, in the way that I practiced them, whether it was the recitation of Buddha or the counting of the breath, the recitation of Sama Arahant, whether it was the rise and fall of the abdomen, or whether it was mindfulness of breathing, the way that I practiced them, I understand now that all these methods were the same method. เพราะมันเกี่ยวข้องเรื่องลมหายใจทั้งหมดเอาลมหายใจเป็นอารมณ์ All of these methods use the breath as the object of attention. แต่ทำอย่างนั้นก็สงบจริงแต่มันไม่ได้สงบคือมันสงบคือมันสงบแบบไม่รู้ว่าอย่างนั้นก็ได้ So when we make the breath the object of attention, then we can have calmness. But that is only one kind of calmness. One way of saying this is to say that that is the calmness of not knowing. ความจริงที่เราไปบำเพ็ญดูลมหายใจมันสงบจริงแต่มันไม่มีปัญญาสงบแบบนี้เรียกว่าสงบใต้โมหะสงบแบบไม่รู้ So truly in practicing this way there is calmness, real calmness, but that is the calmness that is under the control, under the power of moha, delusion, or not knowing. เอาไปแทรกกับการกับงานอะไรไม่ได้เมื่ออยู่คนเดียวสงบเมื่อไปเข้ากับสังคมแล้วไม่สงบคนนั้นพูดขึ้นมาคนนี้พูดขึ้นมาพอใจไม่พอใจบางครั้งบางคราวนั่งไม่ติดเลยเป็นอย่างนั้น So that kind of calmness, we cannot use it in our daily life. We can only have it while we sit alone quietly, but as soon as we get up and go out into the world again, then we cannot have that calmness. We cannot have it while we work. We cannot have it while we have interactions with other people. And so even though we have that calmness while we sit, when we go out into the world, then we are at the mercy of satisfaction and dissatisfaction, happiness and unhappiness, and so on. มันพึ่งตัวเองไม่ได้จริงๆความสงบแบบนั้น So that kind of calmness cannot be a refuge for one. It cannot be our refuge. ต่อมาผมมารู้สึกจับความเคลื่อนไหวโดยวิธีใดก็ให้มันรู้การเคลื่อนไหวทางรูปกายก็ให้รู้และจิตใจมันนึกก็ให้รู้ So later on I came to practice developing awareness, developing feeling awareness of myself. That was to have awareness, to have feeling in movement. And I practiced in this way so that whenever the body moved, I would know it. And whenever the mind moved, I would know it.
ความสงบนี่มีอยู่สองอย่างเมื่อมาจากความรู้สึกความนึกคิดให้เห็นให้รู้ให้เข้าใจกับความคิดอันหนึ่งและการเคลื่อนไหวให้รู้ให้เข้าใจสภาพหรือภาวะของรูปกายเคลื่อนไหวก็ให้รู้ให้เข้าใจ So this is another kind of calmness when we catch hold of the awareness, the feeling awareness in our movement, and so we know thought as it arises and passes away because we know the movement of thought, and we know the characteristic, the condition, the present characteristic, the present condition of the moving body, and this is another kind of calmness. เมื่อผมมาเข้าใจเรื่องนี้คือเข้าใจเรื่องการเคลื่อนไหวของรูปกายเส้นกำมือเหยียดมือพลิกมือขึ้นควบมือลงยกมือไปเอามือมาเดินหน้าถอยหลังเอียงซ้ายเอียงขวาก้มเงยพลิกตาอ้าปากหายใจเข้าหายใจออกนึกคิดให้มีสติเข้าไปรู้ทุกอิริยาบถเหล่านี้แหละ So in this way of practice we practice to know the movements of the body, and as the body moves, as the hand opens and closes, or the hand moves backwards and forwards or up and down, as we walk backwards and forwards, as we lean to the left or lean to the right, as we blink the eyes or breathe in and out or swallow saliva, and we know the movement of thought. As thought arises, we know that, we know, we see, we understand. วิธีนี้มันเป็นวิธีทำให้เกิดปัญญาความจริงสงบเหล่านี้มันสงบเพราะปัญญาไม่ใช่แต่สงบเพราะผมไม่รู้ So when we practice in this way, then we can have the arising of knowing, and this kind of calmness is the calmness of knowing, not the calmness of not knowing. ในขณะนี้เนี่ยพวกเราอยู่ด้วยกันหลายคนความโกรธความโลภไม่ค่อยมีแต่หลงอาจจะมีบางคนอาจจะมีสติควบคุมกายวาจาหรือจิตใจนึกคิดได้ So right now while you are listening, you probably have no anger, you probably have no attraction or greed to anything if you are just listening in a natural way, but quite likely you still have delusion, you have not knowing, unless you have awareness, feeling awareness, sati, or mindfulness, unless you have this controlling or supervising body, speech and mind. ความสงบแบบนี้มันไม่ใช่เป็นนั่งสงบคือมันสงบเพราะปัญญาเห็นแจ้งรู้จริงทำลายโมหะได้คำว่าโมหะนี่ใครๆก็พูดได้แต่ว่าในขณะที่เราโกรธเราโลภเราดีใจเสียใจในขณะนั้นเวลานั้นเรามีโมหะถ้าหากเราไม่มีโมหะแล้วใครจะพูดยังไงก็ตามเราจะไม่มีดีใจไม่มีเสียใจเพราะเรามองถึงสภาพหรือภาวะของจิตใจที่ว่าธรรมารมณ์เกิดกับใจนั่นเอง So this kind of calmness we have whatever we do, and right now anybody is capable of saying the word moha, delusion, but when we become angry or we become happy, we become satisfied or dissatisfied, glad or sad with anything, then we have moha in that time. So at other times we can talk about it and we can say it, but when it arises we don't know it, we don't see it, and so anger and greed arise consequentially. So we need to develop awareness until we have awareness, the clear knowing and clear seeing of our own mind, and it is only by that clear knowing, that clear seeing into our own mind, that we can be free of those objects of mind which delude us. การกระทำแบบนี้ใครทำก็ได้ทำอยู่ที่ไหนก็ได้ไม่ใช่จะมีครูมีอาจารย์มาสอนมึงจะทำได้ไม่ใช่อย่างนั้นมีครูมีอาจารย์สอนก็ดีไม่มีครูไม่มีอาจารย์สอนก็ดีเพราะครูจริงๆนั้นมันอยู่ที่ตัวเรา So this kind of practice anybody can do it, and you can do it anywhere you are, and you don't need a teacher. Actually you can't have a teacher with this kind of practice, but if you do have a teacher then that's fine, that's good, but the real teacher is in you already. The real teacher is in ourselves. The real teacher is ourselves, so we don't need to look for another teacher. พ่อแม่คนเฒ่าคนแก่เคยสอนเอาไว้ว่าจงทำดีให้ดีมีเกิดขึ้นเป็นที่พึ่งได้ The elders, the old people used to teach us that we need to do good. We need to do good in order that goodness is born or goodness arises,
in which refuge can be taken. แต่เราไม่รู้แต่พูดได้คำว่าจงทำดีจงทำดีให้ดีมีเกิดขึ้นเป็นที่พึงได้ก็คือเรามีสติรู้สึกตัวตื่นตัวโดยวิธีใดก็รู้สึกตัวตื่นตัวนี่แหละคือว่าการทำดี So we can hear this often and we can say it, but we don't understand it. We need to do good. We need to do good for goodness to arise, in which refuge can be taken, means to have sati, to have awareness, feeling of ourselves, and to know ourselves as we move in all postures, so that we know the body and we know the mind. And this is called doing good. คำพูดคำนี้มันไปตรงออกกับคำพูดของพระพุทธเจ้าว่าถ้าหากมีภิกษุหรืออุบาสกอุบาสิกาอยู่โดยชอบแล้วมรรคผลนิพพานจะไม่ว่างจากโลกนี้หรือหากว่าภิกษุอุบาสกอุบาสิกาอยู่โดยชอบแล้วแม้พระอรหันต์ก็จะไม่ว่างจากโลกนี้ไม่เป็นอย่างนั้น So what is being said now is in accordance with what the Buddha said when he said that as long as there are monks and practicing laymen and laywomen who live devoted to the Dharma practice, then the path and the fruit and Nibbana will not be absent from this world. As long as there are monks practicing laymen and laywomen who are living devoted to Dharma, then there will be arahats in this world. แต่คำพูดคำนี้กับที่พระพุทธเจ้าสอนว่าหากว่ามีคนอยู่โดยชอบแล้วพระอรหันต์จะไม่ว่างจากโลกนี้หรือมรรคผลนิพพานก็จะไม่ว่างจากโลกนี้มันเข้ากันได้มันเป็นเนื้อความอันเดียวกันกับคนโบราณสอนว่าจงทำดีจงทำดีให้ดีมีเกิดขึ้นเป็นที่พึงได้พึงได้จริงๆคนใดมีสติมีสมาธิมีปัญญารู้สึกตัวอยู่เสมออันนี้พึงได้จริงๆ So this saying that there will be the path and the fruit and Nibbana, there will be arahats in the world as long as there are people, monks, laymen, laywomen living devoted to Dharma. This has the same meaning as what was being said by the ancient people, the old people, in the oral tradition in the villages when they said, you need to do good, we need to do good for goodness to arise, in which refuge can be taken. And this is the real refuge that they are talking about. This is the refuge we can really take. And this is to have sati, samadhi, panya, to have awareness, to have steadiness, stability, setting up of the mind, to have the knowing, to be aware of oneself, to feel ourselves at all times, to awaken ourselves at all times. And this is doing good, and this is the real refuge. การพูดนี้ไม่ใช่อวดดีว่าตัวเป็นผู้มีมรรคผลหรือว่าอวดดีเป็นผู้รู้ธรรมะหรือบางคนอาจจะหาเรื่องว่าเป็นพระอรหันต์อันนั้นเราไม่ต้องพูดถึงเพราะเราไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าเราไม่ต้องเป็นพระอรหันต์ไม่ต้องเป็นอะไรทั้งหมดหรอกเพราะแต่ว่าเราทำการทำงานโดยไม่มีทุกข์อยู่เหนือโลกได้ก็พอแล้วคำว่าอยู่เหนือโลกไม่ใช่แต่อยู่บนชั้นฟ้าคืออยู่เหนืออารมณ์นี่เอง So these are very exalted terms, marga, the path, phala, the fruit, nibbana, arahat. But we don't have to give ourselves any labels in this regard. We don't have to be arahats. We don't have to be anything at all. So the only important thing is that we move and we live in this world and we work without suffering, which is to be beyond the world, which is to be beyond all objects. เมื่อผมรู้อันนี้แหละความสงบมันมีมันไม่ใช่ไปนั่งสงบคือมันสงบจากอารมณ์เช่นความมีลาภมียศหรือสรรเสริญนินทาทุกข์สุข So this is calmness, and when we know this, then we know calmness, which is to be the calmness of freedom from all objects of mind. So we're not caught up with any object of mind at all, whatever it is, whether it's happiness or unhappiness, we're just not caught up with that, and that is calmness. ถึงจะเสื่อมลาภเสื่อมยศก็ตามมันไม่มีวิตกกังวลเพราะว่ามันเห็นสภาพภาวะจิตใจของตัวเองจริงๆอันนี้ความสงบแบบนี้อยู่ที่ไหนก็ไม่ทุกข์เลย So in this way of calmness
we see the characteristics, the condition, the state, the present characteristic of the mind at all times. And so we're not caught up with whatever is passing through the mind, and that is calmness. เรื่องความสนเสริญนินทาหรือลาภยศเสื่อมลาภเสื่อมยศเสื่อมลาภเสื่อมยศทุกสุขเนี่ยมันเป็นธรรมดาของปุถุชนทั่วไปและคนที่มีปัญญาก็มองเห็นสิ่งนี้เหมือนกันแต่คนที่ไม่มีปัญญาไม่มองเห็นเลยสิ่งเหล่านี้ So as far as ordinary conditions of mind go, this anyone that has knowing, even a common person that has knowing, can know these conditions as they arise and pass away, and they can see those going through the mind. That is a common matter. พระพุทธเจ้าท่านก็ย้ำแล้วย้ำอีกว่าจงมีสติอยู่โดยชอบท่านก็พูดอย่างนี้แต่พวกเราก็ถือว่าเรามีสติแต่สติที่เราทำการทำงานอื่นๆนั้นจริงอยู่แต่สติตัวดูจิตใจตัวชีวิตหรือความคิดมันนึกมันคิดเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องนี้ผม So the Buddha gave the advice that we should have sati, that we should live diligently, we should live devoted to the practice of sati, but very few people do, and we have the sati of just having the common awareness of ourselves as we work and we live, but the sati that penetrates into the mind, very few of us know. เมื่อผมมารู้เรื่องนี้แหละผมภูมิใจพึ่งตัวเองได้และก็อยากให้เพื่อนมนุษย์ทุกเพศทุกวัยทุกชาติทุกภาษาจะอยู่ระดับใดก็ตามถือศาสนาไหนก็ตามนุ่งผ้าสีอะไรก็ตามศึกษาและปฏิบัติได้ทุกคนเรื่องนี้ So when I knew about this, then I was very delighted when I discovered that there was a real refuge in which we could take refuge. And at that time, since that time, I wanted everyone to have the opportunity to practice this. And anyone could do this, since it has nothing at all to do with any kind of beliefs or religions or any kind of forms at all. It has nothing to do with nationalities, it has nothing to do with ideologies. ถ้าคนรู้คนเข้าใจเห็นจริงๆแล้วสิ่งเหล่านั้นเราไม่ต้องการเมื่อไม่ต้องการสิ่งเหล่านั้นก็มีไม่ได้ที่มันเกิดขึ้นมาคือเราไม่เห็นเราไม่รู้เราไม่เข้าใจแต่เราไม่ต้องการก็จริงคือเราไม่เห็นเรียกว่าโมหะขาดสติขาดจากสมาธิขาดจากปัญญา So when we have real sati, samadhi, panya, then we are free of all the things that we don't want because we can see them. But if we don't have real sati, samadhi, panya, then even though we don't want those things in our mind, we don't want to be caught up with those things, we will be caught up with them. We are caught up with them because we have moha, because we have delusion. Even though we don't want to, we are caught up with those things because we are deficient in sati, deficient in samadhi, deficient in panya. ตัวสติสมาธิปัญญาที่ผมพูดเดี๋ยวนี้ในขณะนี้มันไม่ใช่เป็นสติสมาธิปัญญาอย่างที่เราเคยพูดกันเมื่อเราเจริญสติคำว่าเจริญสตินี่ก็ไม่เหมือนกับที่เราทำมาแต่ก่อนคำว่าเจริญก็แปลว่าทำให้มากคำว่าสติก็หมายถึงความรู้สึกคำว่าสมาธิก็หมายถึงตั้งใจให้รู้สึกนี่เองและตัวปัญญาก็รอบรู้เมื่อเรามีสติมีสมาธิมีปัญญารู้สึกตัวตื่นตัวอยู่เสมอปัญญามีมาเอง So sati means feeling or awareness or feeling awareness, and samadhi means establishing the mind or setting up the mind. Panya means complete knowing, all-round knowing. To develop sati and samadhi means to make it a lot, to make it much, or to make much of it. And when we have sati samadhi at all times, when we have it always, then the panya is there by itself. แต่ปัญญาเรื่องนี้ไม่ใช่จะปัญญาจะไปแก้ปัญหาของคนทั่วไปหรือไม่ใช่จะเป็นปัญญาไปนับเม็ดหินเม็ดทรายใบไม้ในป่าไม่ใช่เป็นปัญญาอย่างนั้นคือปัญญามันแก้ทุกข์นี่เองไม่ให้มีปัญหาเกิดขึ้นภายในจิตใจนี่เอง So this panya is not panya, it is not wisdom or knowing that one can use to solve the problems of other people or that one can use in counting the stones or counting the leaves in the forest or something like that. This is the panya that protects us from suffering, from dukkha, that solves our own problems in our own mind. แต่ก่อนผมเข้าใจว่าความโกรธ
ความโลภความหลงเนี่ยมันมีประจำจิตใจของเราทุกคนผมเข้าใจอย่างนั้นแต่ก่อน Before, formally, I understood that anger, delusion, greed were characteristics of the mind, were a normal part or a real part of the mind of all people. ผมเข้าใจว่านอกจากพระอรหันต์หรือพระพุทธเจ้าต้องมีเหมือนกันทุกคนผมเข้าใจอย่างนั้น I understood that apart from the Arahat or the Buddha, all people must have anger, delusion and greed in their mind. ความจริงแล้วมันเหมือนกันพระพุทธเจ้าก็ตามพระอรหันต์ก็ตามหรือปุถุชนคนธรรมดาอย่างเรานี่ก็ตามถ้าหากมีสติมีสมาธิมีปัญญามองสภาพหรือภาวะของจิตใจเราอยู่เสมอแล้วความโกรธความโลภความหลงไม่มีรับรองได้เรื่องนี้ So actually it is the same for all people, whether one is the Buddha or one is an Arahat or one is a common person like those of us here now. If we have sati, samadhi, panya watching the mind at all times, then anger, delusion and greed cannot arise. And this is something I can guarantee. คนเราเมื่อไม่มีโกรธไม่มีโลภไม่มีหลงแล้วทำการทำงานพูดคิดอะไรก็สบายไม่มีทุกข์เลย So when we have no anger, no delusion, no greed, then whatever we do, whatever we say, wherever we are, whatever is happening, we are comfortable, we are easy. ทุกข์ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงทุกข์ไม่มีเงินหรือไม่มีเพื่อนหรือไม่มีงานทำไม่ได้หมายถึงอันนั้นคือทุกข์ในที่นี้คือทุกข์ความดีใจเสียใจนี่เองที่ผมพูดคือไม่ต้องให้มันมีสิ่งเหล่านี้ความจริงสิ่งเหล่านี้มันไม่มีอยู่แล้วเราไปเผลอไปจับเอาสิ่งนั้นเข้ามาเท่านั้นเอง So when we have no anger, delusion and greed in our mind, then we have no suffering. This suffering that we don't have is not the suffering of being poverty-stricken or not having any friends or not having this or that, but it is this kind of suffering that I'm talking about is the suffering of being pleased or displeased, happy or unhappy. And that kind of suffering is something that doesn't really exist in our mind to begin with, but we take it upon ourselves. บางคนอาจจะสงสัยว่าไม่มีโลภไม่มีโกรธไม่มีหลงจะได้ไหมอาจจะสงสัยอย่างแต่ความจริงสิ่งเหล่านั้นไม่มีจริงๆมันมีขึ้นมาในขณะที่เราเผลอนั่นเองดังนั้นปุถุชนคนธรรมดาอย่างเรานี้จึงว่าอยู่ที่ไหนเป็นทุกข์เพราะมันเผลอตัวมันเป็นคนลืมตัวเนี่ยคนไม่ศึกษาตัวเองนี่เอง So somebody may have doubts and ask, is it possible to not have any anger, that is any resistance of any kind, not have any delusion, any not knowing or confusion of any kind, to not have any greed or any attraction of any kind? Is that possible? But in actuality we don't have those things to begin with, and those things only arise because we forget ourselves. So that even a common person, a patujana, doesn't have those things and is only in a state of suffering all the time because he is forgetting himself all the time. คนที่สอนก็ไม่รู้แล้วคนปฏิบัติตามก็ไม่รู้แล้วมันจะรู้ได้ยังไงเมื่อต้องการความสงบก็ไปนั่งหลับตาไม่ต้องการอยากเห็นอะไรหูก็ไม่อยากฟังอะไรธรรมดาคนมันมีตาสำหรับให้เราดูได้แล้วหูสำหรับให้ฟังเสียงได้ถ้าหากไม่มีตาไม่มีหูแล้วจะไปทำงานอะไรได้ So if someone that comes to teach us does not know and we practice according to his teaching, then how will we ever come to know ourselves? So trying to get calmness by sitting alone and sitting quietly, closing our eyes so our eyes do not see, and closing our ears so our ears do not hear, is not the way to the real calmness, just one kind of calmness. Because we have the eye in order to see. The eye is for the purpose of seeing, and it can see at all times. And we have the ear for the purpose of hearing. And if we have an ear, then we need to hear at all times. ที่เราเคยพูดกันว่าตาเห็นอย่าให้มีรูปดีรูปชั่วรูปสวยรูปงามไม่ต้องมีแต่ธรรมดาตาเห็นมันก็ต้องสวยก็บอกว่าสวยดีก็บอกว่าดีเราก็ต้องมามองใจเราแต่อย่าให้มันปรุงใจเราคนนั้นน่ะมันสวยมันไม่สวยมันเป็นธรรมดาโลกมันต้องเป็นอย่างนั้นหูฟังเสียงก็เช่นเดียวกันเสียงเพราะเสียงไม่เพราะเราก็พูดได้เพราะโลกมันเป็นอย่างนั้นแ
แต่เรามามองจิตใจเราตาเห็นมันส่งเข้าไปถึงจิตใจหูฟังเสียงมันส่งเข้าไปถึงจิตใจและจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายถูกสัมผัสอะไรทั้งหมดมันส่งเข้าไปถึงจิตใจบัดนี้เราก็เลยมาจับตัวที่จิตใจคือตัวชีวิตจริงๆน่ะทีเดียวเลยก็ได้ So we may have heard this kind of talk that the eye can see, but we should refrain from seeing things as being beautiful or not beautiful. But in fact, it is a normal matter, and that the eye sees, and some things appear beautiful and some things appear not beautiful. And so we can say that. We can say that looks beautiful, that looks not beautiful. But when the eye sees something which will either be attractive or unattractive, then we should come to look at our mind and not allow that thing to concoct, to conceive or create anything in the mind. Similarly, the ear hears sounds, and some sounds are pleasant and some sounds unpleasant. And we can say that sound is pleasant, that sound is unpleasant. But again, we can immediately look at our mind and not allow the unpleasant sound or the pleasant sound to create, to erect, to concoct and weave anything into the mind at all. What the eye sees is received at the mind, it is known at the mind. What the ear hears is known at the mind. What the nose smells, the tongue tastes, the body feels, and what the mind cognizes itself. All those things gather together at the mind. And so we watch at the mind, we watch our life, our true life, and we don't allow the creating and the concocting and the decorating that arises consequent upon the actual nature of things in the world. นี่แหละศึกษาความสงบอย่างลัดๆอึดใจเดียวหรือพริบตาเดียวก็ได้ถ้าเรารู้จักสมุฏฐานของจิตใจมันนึกมันคิดแล้ว So this way we can study real calmness, and we can study it directly. We can study it in one instant. We can study it in one blink of the eye. And that is just a matter of knowing the source of the mind, the source of thought as it arises. สมมติให้ฟังทีแรกน้ำสีมีคุณภาพ 100% และเต็มกระป๋องจะเป็นสีดำสีแดงก็ตามถ้าไปย้อมผ้าขาวผ้าขาวมันจะดำจะแดงไปตามIs the mind that's the real problem. So it's the intentional thought and unintentional thought in the mind that's the problem. Intentional thought is when there's something to be done. There's something that needs to be done that we need to think out. Like we're going to build a roof here. We have to work out how many tiles we need, the price of each tile, and how much money we need. So we need to add it up. And so we do that, and then it's finished. We've done it and it's completed. So intentional thought is about some task, like we're going to travel to Singapore tomorrow and we have to make certain plans about where to catch the bus and make certain decisions with certain alternatives, so we think that out. So there's something to be done and we think through it and it's finished. It's like
บัดนี้เมื่อเราเห็นเรารู้เราเข้าใจสมุฏฐานของผมคิดหรือต้นเหตุหรือต้นตอของผมคิดนี่น้ำสีนั้นมันจะจางไปหรือว่าน้ำสีนั้นมันไหม้แต่ปริมาณมันร้อยปริมาณมันเต็มแต่คุณภาพไม่มีเอาไปย้อมผ้าขาวสีดำสีแดงก็ตามมันจะไม่ติดผ้าจริงๆนี่เป็นวิธีที่ทำง่ายที่สุด So suppose this is an example. Suppose that we have a can of dye, a full can of dye, which has very high quality, 100% quality dye, and whether it's black dye or red dye, if we take plain cloth and we dye it with that dye, then the cloth will take on the coloration according to the dye that we use. Now, when we come to see the source of thought or the origin of thought, then it's as if we have that same full can of dye, but the quality of the dye is very, very poor. And so the cloth doesn't take that coloration. Even though the cloth is dipped in that dye, it does not become red or black or whatever color that dye is. So that's the direct way of practice. คนเรามันไม่เข้าใจเรื่องของคิดนี่แหละคือมันรู้คิดรู้แล้วมันเข้าไปในความคิดมันเลยรู้เป็นเรื่องเป็นราวคิดโน้นคิดนี้ดีใจเสียใจพอใจไม่พอใจนี่มันคิดเรียกว่ามันคิดมันรู้คิดมันไม่ได้เห็นคิดอันนั้น Because we have the problem that we don't understand thought. We know thought. And knowing thought means that we enter into thought, we absorb into it or are caught up in it. And we're carried along as it thinks about this or that, thinks about all kinds of concerns. And we have states of mind or emotions or moods or feelings that arise because of what we're thinking about. We have satisfaction or unsatisfaction, happiness, unhappiness, hope, anticipation, remorse, whatever, because we're caught up in the thought. And this is called knowing thought. But when we know thought, we don't really understand thought. To understand thought, we have to see thought. ถ้าเราเห็นคิดมันคิดขึ้นมาความคิดมันหยุดมันคิดขึ้นมาเราเห็นมันหยุดมันไม่ปรุงเป็นเรื่องเป็นราวแต่เมื่อเราต้องการคิดจะไปทำการทำงานอะไรต่างๆเราต้องคิดขึ้นมาอันนั้นเรียกว่าคิดด้วยสติด้วยสมาธิด้วยปัญญาจริงๆ So when we see thought, thought stops. It doesn't proliferate. It doesn't concoct or create anything. As soon as thought arises, if we can see thought, it stops immediately. And then we think. We only think when we want to think, when we have something that we need to think about, and we intend to think, or we set up the mind to think, then it thinks. And this is called thinking with sati, with thinking with samadhi, thinking with panya. ความคิดอันนี้มันปราศจากโมหะและปราศจากโทสะปราศจากโลภะมันอยู่ด้วยสติอยู่ด้วยสมาธิอยู่ด้วยปัญญาทุกคนทำได้จะเป็นเด็กก็ตามผู้ใหญ่ก็ตามหรือเป็นพระสงฆ์องค์เนรก็ตามชนชาติไหนภาษาใดถือศาสนาไหนก็ทำได้เรื่องนี้เพราะมันมีจิตมีใจเหมือนกันทุกชาติทุกภาษา So this thinking, this thought is free of anger, free of delusion, free of greed. This is the thinking with sati, samadhi, panya. And anyone can think in this way, whether they are lay people or monks or novices or whatever nationality, whatever religion, whatever ideology. Anybody is capable of thinking thought free of anger, delusion, greed, because all people have mind and body. คำสอนใดๆก็ตามจะเป็นลัทธิใดศาสนาไหนก็ตามถ้าหากไม่มาสอนเรื่องจิตเรื่องใจแล้วคำสอนเหล่านั้นไม่ตรงไม่มีความสงบไม่ได้เพราะว่าไปมีวิธีกรรมต่างๆแต่ส่วนเรื่องจิตเรื่องใจไม่ต้องมีวิธีกรรมอะไรทั้งหมดดังนั้นคำสอนของพุทธศาสนาหรือพระพุทธเจ้านั้นจึงเป็นสากลไม่กำหนดไม่มีจำกัดจะเป็นคนชาติใดภาษาใดนำไปใช้นำไปปฏิบัติได้ทั้งนั้น So any kind of teaching, any kind of religion, any kind of ideology, if it does not come down to center upon the mind, then it is not a real teaching. It is a useless thing. And because it is only in the mind, coming down to the mind, that we can put an end to our problems. So the teachings of the Buddha is universal. คำสอนที่สอนกันให้ละชั่วทำดีตั้งอยู่ในความดีอันนั้นมีสอนทั่วไปทุกศาสตร์ทุกภาษา
ทุกลัทธิทุกนิกายเรื่องนี้ So the teaching of not doing evil and doing good, of staying with the doing good and refraining from evil, that teaching is found in all religions and all ideologies and all ethical systems. แต่ชาวพุทธก็สอนแต่ว่าสอนให้มันเข้ากับสังคมเท่านั้นเองแต่เมื่อชาวพุทธยังไม่สอนเรื่องจิตใจยังพูดกันเรื่องธรรมดายังไม่ให้ทำลายความโกรธความโลภความหลงยังไม่จัดการกับสิ่งเหล่านี้ไม่ได้จะถือว่าชาวพุทธก็ได้แต่เป็นด้วยสมโนโภเท่านั้นและตรงกันข้ามจะเป็นศาสนาอื่นก็ตามหรือว่าคริสต์อิสลามก็ตามถ้าหากว่าเขามีวิธีสอนเรื่องทำลายความหลงผิดเส้นโมหะโทสะโลภะได้ก็ดีเหมือนกันอันนั้นผมเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์นั่นแหละสอนให้คนทำลายโทสะโมหะโลภะไม่ให้เกิดขึ้นภายในจิตในใจของตัวเองเพราะสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นแล้วมันเป็นทุกข์มันเดือดร้อน So Buddhists also teach to not do evil and to do good, but that is only a teaching that's a social teaching when we're involved with other people. But if a Buddhist does not teach to destroy anger, delusion, greed, then that is Buddhism only in the very conventional sense, because it is only that teaching of destroying anger, delusion, greed, which is the real teaching of the Buddha. And so if in any other religion, in Christianity or Islam or anywhere else, if someone is teaching to destroy anger, delusion and greed in the mind, and that is the teaching of all Buddhas, which is that teaching of uprooting suffering, of uprooting dukkha, the inflamedness or heatedness of the mind. ชาวพุทธให้ทานรักษาศีลสร้างโบสถ์สร้างศาลาการประเรียนหรือสร้างอะไรก็ตามแหละไปทำกรรมฐานก็ตามไปเจริญวิปัสสนาก็ตามหากว่ายังมีโกรธมีโลภมีหลงอันนั้นก็ชื่อว่ายังไม่ได้ศึกษาหลักพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง So in any Buddhists at all, it is okay, there is nothing wrong with all the teachings about doing good and making merit and giving dana and helping monks and helping temples and all these kinds of teachings are fine. But if anyone is a Buddhist and they still have any anger, delusion and greed in their mind, then that means that they have yet to come to study real, true, actual Buddhism. ถ้าหากเป็นพวกถือศาสนาคริสต์หรือว่าศาสนาฮินดูหรือศาสนาอิสลามศาสนาไหนก็ตามแต่เขาพูดกันเรื่องไม่ให้โกรธไม่ให้โลภไม่ให้หลงเกิดขึ้นภายในจิตใจนั่นแหละเขาศึกษาหลักพระพุทธศาสนาอย่างถูกต้องใครๆก็ศึกษาได้เรื่องนี้มันเป็นสากลเพราะทุกคนไม่ต้องการสิ่งนี้ So if someone is giving a teaching in Christianity or Hinduism or Islam or whatever religion, and they are teaching to not allow anger, delusion and greed to arise in the mind, then that is the teaching of Buddhism, that is the teaching of the Buddhas, and that is a universal teaching because every single person that has ever lived and is living and will ever live doesn't want suffering. Nobody wants suffering. Everyone wants to be free from anger, delusion and greed. So that is a universal teaching. เรื่องนี้ก่อนผมที่จะมีความสามารถพูดอย่างนี้ผมได้นำเด็กจังหวัดชัยภูมิมาปฏิบัติอายุ9ปีถึง13ปีหรือ12ปีนี่แหละตั้งแต่9ปีเด็กน้อยเป็นเด็กผู้ชายและรุ่นที่2มีเด็กจังหวัดเลยอายุตั้งแต่9ปีถึง11-12ปีเช่นเดียวกันเอาไปฝึกก็รู้เหมือนกันแต่สำหรับผู้ชายแต่ผู้หญิงยังไม่เคยฝึก So before I could speak in this way, I've had the experience of teaching children first time in Chayapum province and the second time here in Leh province. These were children between the ages of 9 and 11 or 12. They were boys in both cases. I had not yet had the chance to teach children who were girls. And they could know the real teaching of Buddhism. เขาก็เลยรู้ธรรมเห็นธรรมเข้าใจธรรมจริงๆและไปตรงเอากับที่พระพุทธเจ้าสอนกับพระวักกะลิกว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดไม่เห็นธรรมผู้นั้นไม่เห็นเราแม้จะ
สายจีวรของเราอยู่ก็ตามหากไม่เห็นทำแล้วก็ไม่เห็นเราพระเจ้าสอนอย่างนั้นบัดนี้เด็กเรานั้นแหละผมมาฝึกเขาก็ว่าเขารู้ทำเห็นทำธรรมะคือตัวของเขานั่นเองเขาว่าอย่างนั้นทำดีพูดดีคิดดีก็เป็นธรรมะทำชั่วพูดชั่วคิดชั่วก็เป็นอธรรมแต่เป็นธรรมะเหมือนกันจะเป็นอธรรมทำไม่ดีดังนั้นธรรมะที่ว่าไม่ต้องการเห็นสีแสงผีเทวดานรกสวรรค์เขาว่าเห็นตัวเขาการทำการพูดการคิดนั่นแหละเขาว่าเขาเห็นธรรม So when I taught these little boys between the ages of 9 and 12, then they, or some of them at least, said that they could know Dharma, they could see Dharma. And what they said was in accordance with the saying of the Buddha, when the Buddha said to his attendant at that time that only the one that sees the Dharma sees us, and to see us is to see the Dharma. And if you take hold of the hem of our jiwan, but you do not see us, you do not see the Buddha, then you do not see the Dharma. So what these boys said was that Dharma was themselves, and seeing Dharma was to see themselves acting through body, acting through speech, and acting through mind, doing things, saying things, and thinking things. And to watch this happening was to watch the Dharma, to see the Dharma. แต่มันมีวิธีการให้เขาทำเด็กน้อยชุดนั้นผมฝึกวิธีการให้เขาคือวิธีนั่งวิธีนอนวิธียืนวิธีเดินแล้วทำจังหวะให้เขาเรียนเป็นแล้วก็ให้เขาทำข้อแรกรู้เรื่องรูปนามนี่ไม่เกิน5 วันเด็กเนี่ยรู้ทุกคนรับรองได้จริงๆเรื่องนี้แต่ว่าถ้าหากเป็นคนแก่นั้นก็ต้อง10 กว่าวันถึงรู้บางคนก็5 วัน6 วันพอรู้แต่เด็ก2 รุ่นนั้นไม่เกิน5 วันสักคนเดียวบัดนี้ตอนที่ฝึกหัดดูจิตดูใจแล้วก็รู้เร็วกว่าคนแก่ So when teaching the children, then I taught them the way to do movement, to do rhythmic movement in all postures, sitting, standing, lying down, and in walking. And the children have the arising of knowing very, very quickly, much faster than older people. And when I was teaching these children, then all of them knew body, mind, Rupnam in at most 5 days. Older people take longer. After knowing that, then they watch the mind, and they can penetrate into the mind, know the mind very, very quickly. Again, much faster than older people. อันนี้เป็นวิธีฝึกคือพลิกมือขึ้นให้รู้สึกตัวถามเขาเองรู้สึกไหมเขาว่ารู้คว่ำมือลงให้รู้สึกตัวรู้สึกไหมเขาบอกว่ารู้แล้วก็เลยให้เป็นจังหวะแต่เมื่อเขารู้สึกขณะคนอื่นจะรู้ไหมถ้าไม่ทำไม่รู้เขาว่าอย่างไรเพราะว่าความรู้สึกตัวจากธรรมชาติจิตใจนั้นมันต้องทำให้รู้จริงๆเขาว่าอย่างนั้นอันนี้ทำไม่เกิน5 วันรู้จริงๆเรื่องรูปนามเมื่อรู้รูปนามแล้วเขาก็หมดทุกข์หมดสงสัยเรื่องผีเทวดานรกสวรรค์บาปบุญเขาก็ไม่มีทุกข์เพราะสิ่งเหล่านั้นเขาว่าทำดีก็ต้องดีจึงจะสมกับว่าจงทำดีให้ดีมีเกิดขึ้นเป็นที่พึงได้จริงๆเรื่องนี้แต่รู้เรื่องนี้เราก็มาสอนเรื่องจิตใจสอนให้ดูจิตใจก็ต้องมีวิธีเหมือนกันแต่ให้ทำจังหวะเหมือนเดิมนะแต่ทำให้มันเร็วเข้าหรือบางทีก็ทำให้มันช้าลงเมื่อมันคิดขึ้นมาเราเห็นเรารู้เราเข้าใจเรื่องนี้ก็รู้ได้เหมือนกัน So the way of teaching is the way of practice is to do movement and to feel the movement, to have awareness of the movement, to know it as it is happening. So when I was teaching the children, I would ask them, when they turn the hand up, I would ask, are you aware, do you feel? And they would say yes. They would say that somebody else would not know. Unless you do it, you will not know. You will not feel yourself or be aware of yourself unless you do the movement. So you do the movement and you do it as a rhythmic movement and you develop feeling awareness of yourself. And in not a long time, these children know body, mind, and then they continue to practice doing the movement faster, sometimes slower, and watching thought, and seeing thought, knowing thought, understanding thought. แต่ตอนเรื่องนี้รู้สมมุติวันนี้ตอนวิธีทำทางจิตนี่ต้องตั้งใจฟัง
แล้วก็ต้องตั้งใจทำคอยดูจิตใจที่มันนึกมันคิดอะไรขึ้นมาให้เห็นให้รู้แต่ทำจังหวะนี่แหละทำอยู่ดังนั้นแหละทีแรกมันคิดขึ้นมาเราไม่รู้ไม่เห็นแต่รู้มันเข้าไปในความคิดทำไปบ่อยเข้ามันก็เลยเห็นโอ้มันคิดอันนี้เมื่อมันคิดเราเห็นมันก็เลยตัดความคิดได้ตอนนี้แหละที่จะไปตัดความโกรธความโลภความหลงได้รับรองได้จริงๆเรื่องนี้ So in order to practice in the mind, to do the practice in the mind, we have to really set up the mind, really determine the mind to listen and determine the mind to practice, really do it. And so we do the rhythmic movement, and at the beginning when thought arises we don't see it, we just know it, which means that we enter into the thought, we're carried along by it. But as we do it more and more, then the thought gets shorter, we have more and more awareness, more and more experience of the thought until we finally see thought. And when we see thought it stops, we don't get carried along by it. อันนี้สงบเพราะการเห็นแจ้งเด็กรุ่นนั้นเมื่อฝึกดูความคิดนี่ไม่เกิน28วันเขารู้ได้เขาว่าเขาเป็นพระได้จริงๆแต่อายุเพียง13ปีเท่านั้นเองแต่อย่างสูงนะอย่างต่ำตั้งแต่อายุ9ปีขึ้นไปถึงอายุ13ปีไม่เกิน28วันรู้ทุกคนบางคน15วันรู้บางคน20วันรู้บางคนก็25วันรู้ก็มีผมเคยฝึกมาแล้วเรื่องเด็กแต่ผู้ใหญ่นั้นต้องเดือนหรือ2เดือน3เดือนจึงรู้เด็กเนี่ยเขาพูดจริงทำจริงแล้วไม่เกิน28วันแม้คนเดียวที่ผมฝึกมาแล้วจำนวนเด็กครั้งแรกประมาณ10กว่าคนครั้งที่2ก็10กว่าคนเช่นเดียวกันแต่มีแต่เด็กผู้ชายล้วนๆผมไปฝึกทดลองดูแล้วที่นั่นจังหวัดการทำอย่างนี้เป็นเหมือนกันทุกคนผมทดลองมาแล้วแต่อยากลองกับผู้หญิงแบบนี้อยากให้ผู้หญิงลองทำดูธรรมะอันนี้จึงไม่เป็นของใครสงวนลิขสิทธิ์ไม่ได้แต่ให้เขารู้วิธีทำเท่านั้นเอง So in this way of teaching, when I made the experiment with those children, in each case there was about 10 children. The oldest was about 13, the youngest about 9, and they all knew, all of them came to know Dharma, so that after that I knew that anyone can know, everyone can know, and it was only a matter of them really doing it, of them really settling down and doing the practice, and they knew the longest took no more than 28 days. 28 days was a maximum of the practice for them to penetrate into the mind and to really know the real calmness of the mind. And if that is children up to the age of 13, older people will take longer, maybe 1 month, 2 months, 3 months or whatever. The children will know very fast. But after that experiment, then I could see that anyone that really does the practice will know. เดี๋ยวนี้ผมกำลังรับเด็กมาจากกรุงเทพทีแรกรับมา5 คนอยู่มาเมื่อวันที่6ที่7นี่แหละก็กลับคืนวันที่9พวกนั้นสู้ไม่ไหวแต่ยังสู้อยู่ได้3 คนมือเด็กผู้หญิง2 คนเด็กผู้ชาย1 คนแต่ฟังดูแล้วเมื่อมาปฏิบัติทีแรกเดินทางมาจากกรุงเทพวันที่4มาถึงที่นี่วันที่4เดินทางมาวันที่3ตอนเย็นมาถึงวันที่4ตอนเช้ามาถึงวันที่5ทำกันจริงจังเขาก็รู้ลูกนามแต่ได้แนะแนวขึ้นมาบัดนี้ให้เขามาทำทางจิตวันที่9วันที่10เขาก็รู้ทุกคนรู้ความคิดเขาแต่ยังทำลายโทสะโมหะโลภะยังไม่ปรากฏเขายังไม่ได้พูดให้ฟังเรื่องนี้ So now for the first time I have the chance to teach little girls, and there are 3 children here from Bangkok. One is a boy and 2 are girls, and they are currently practicing, and all of them have come to know body-mind, Rup Nam, which is a kind of knowing which frees people from certain kinds of suffering of superstitions, that people that have this kind of experience are free from belief or fear of things like ghosts and deities and heaven and hell and so on, because they have the experience of knowing themselves in a real way or truer way. And all the children are now practicing watching in the mind. All of them know thought, but as yet
and they've been here 7 days, 8 days. None of them has said that they has indicated that they are able to destroy anger, delusion, greed. เขาว่าเขารู้ความคิดดีแล้วเดี๋ยวนี้แต่ว่าผมก็พยายามแนะนำเขาให้เขาดูความคิดดูมากๆเรายิ่งดูมันยิ่งรู้ยิ่งดูยิ่งรู้ก็ยิ่งสนุกคือทำการทำงานด้วยความสนุกความไม่มีทุกข์เพราะสนุกอะไรสนุกดูความคิดสนุกดูการเคลื่อนไหวมันคิดขึ้นมามันก็สนุกมันคิดขึ้นมาแล้วก็ยิ่งพอใจในการกระทำของเราอันนี้เข้าใจว่าคงจะไม่นานเขาคงจะรู้ไปถึงต้นตอของความคิดจริงๆ So these children are currently practicing watching thought, and I've asked them to watch thought a lot. That the more that one watches thought, the more one enjoys the practice, the more one enjoys the work one is doing, as one is watching, aware of the movements of the body and aware of the movements of the mind. And with this kind of enjoyment of practice, the diligence or devotion to the practice, then it need not take very long before one reaches the origin or the source of thought. แต่การกระทำเรื่องนี้ความจริงแล้วผมอยากให้คนต่างชาติหรือต่างภาษาถ้าจะมาฝึกจริงๆต้องหัดให้รู้ภาษาไทยบางเล็กน้อยเพราะว่าผมพูดภาษาไทยไม่ภาษาอื่นๆไม่เป็นภาษาจีนภาษาอังกฤษหรือภาษาอะไรผมพูดไม่ได้ทางนั้นแต่ผมพูดภาษาไทยนี่แหละแต่ก็ยังไม่ถูกสับแสงอักขระพยัญชนะเท่าไหร่แต่ผมเป็นคนที่ขาดการศึกษาการเขียนการอ่านจึงไม่เข้าใจแต่ว่าการพูดเรื่องทำลายโทสะโมหะโลภะนี่ผมเข้าใจรับรองได้ใครจะว่ายังไงผมไม่เชื่อเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสงบเรื่องนี้เป็นเรื่องสติเรื่องนี้เป็นเรื่องเห็นแจ้งจริงๆเรื่องนี้ So I'm pleased to have the chance to teach children, and I'm pleased to have the chance to teach people who are other than Thai people. Even though if anyone who is not a Thai person comes to practice, it is good if they know a little bit of Thai, since I cannot speak any other language, and in fact I cannot even speak Thai properly since I am not a central Thai person, and I have not had the chance to study or be educated, so I am not very proficient or deeply proficient in speaking the Thai language. But something that I do know about is the destroying or the cutting off of thought, the cutting off of thought and the cutting off or destroying of anger, delusion and greed, and the calmness when there is no anger, delusion and greed. And this is something that I can guarantee. การรู้ภาษาไทยก็ไม่รู้มากเพียงแต่ผมถามให้รู้จักว่าเป็นยังไงไม่เป็นอะไรก็บอกว่าไม่เป็นอะไรหรือว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เจ็บหัวหรือว่าวินหัวคลื่นไส้ถามให้รู้แล้วก็เรื่องรูปนามนี่ให้รู้รูปนามรูปธรรมนามธรรมรูปโลกนามโลกและทุกขังอนิจจังอนัตตาสมมุติศาสนาพุทธศาสนาบาปบุญอันนี้ให้รู้และก็ว่าเรื่องจิตใจมันนึกมันคิดให้รู้เท่านี้ก็พอแล้ว So if anyone who doesn't speak Thai is practicing, then there's actually not very much Thai that they need to know. They just need to know enough to understand if they are asked how is it going, that they can give some kind of answer, that it's going okay, or that they're feeling dizzy or tense or whatever, and that they should know the terms of Rup Nam, Rup Tham Nam Tham, Rup Lok Nam Lok, Dukang Anichang Anatta, Samut, Sasana Buddha Sasana, Babun, which is in the book. เรื่องจิตใจนึกคิดนี่มันสำคัญพอพูดแล้วมันไม่มีตัวไม่มีตนเราแนะแนวให้เขาดูความคิดอันนี้สำคัญ So the important thing is thought and to watch thought, and because thought has no real self, it has no entity or no substance to it, so it's important that we watch it. เพราะจะสอนให้คนทุกคนไม่ให้มีความโกรธไม่ให้มีความโลภไม่ให้มีความหลงให้เขาตั้งอยู่ด้วยสติด้วยสมาธิด้วยปัญญาจริงๆ So
it's important for every person to watch thought and to practice by watching thought so that they will have no delusion, greed and anger, and then they can live their life in a state of sati samadhi panya. การพูดวันนี้ก็สมควรแล้วคุณตายเพราะว่าร้อนท้องขึ้นมาแล้วจะสั่งอาหารสักนิดเดียวก่อนหยุดไว้เพียงแค่นี้ Okay, so I think this is enough for today because my health is not so good now and I'm feeling a little bit unwell, so I'll take some medicine. So we'll stop now.